na. Tus laib tus maum. Muaj ob tug peb tug me nyuam thiab tab sis mas aub tsa tsis laib los na. Tiv aub, tua ze kawg teg qws ntsej no. Kuj tsis paub tias tua sab hauv tuaj tshab, tua sab hauv tuaj, tua sab hauv no tuaj tshab plaws no. Tua ze tsis ze. Tus tua yog tus tham muaj muaj zog ntawm no ntag na. Zoo no tab sis nrawm kawg thiab na yog no na. Peb coob kawg thiab. Peb kuj zaum pawg lug no kwv pob nram kwj ha los sab kawg no na. Tus kuj tsis loj heev thiab. Tsib plaub cheej tsib cheej xwb tab sis tsiaj hav zoov ces yeej luaj no los yeej hnyav kawg thiab. Qhov no peb tsuas qhuav kwv pob nram kwj ha los txog no, tseem muab tso no ib pliag zoj mam li coj mus, mam li coj mus phais lawm tom hav dej na. Tus npua no hais me nyuam tseem me ne.